لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ӏабдулла бин МасӀуда баха: خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مربعا. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, йиъ кӀов иштта сиз хьакхийра тхуна баха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха квадрат йилира шайна баха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза шен сахьабашна сурт герга далош, тӀаккха хьагуш долу хӀуманаш сурт герга далош хьехам беш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, наггахь сурт хӀоттош царна. وخط خطا في الوسط خارجا منه. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юккъехь сиз хьакхийра цо. Цу йиъ кӀов хьакхадолу сизал ара а долуш. وخط خططا صغارا إلى هذا الذي في الوسط من جانبه الذي في الوسط. Цул тӀаьхьа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, юккъе хьакхадолуш долу сиз, цига дехьа-сехьа сиз хьакхийра Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сизаш хьийкхира цо дуккха. Иштта цхьана агӀо сиз хьакхийра цо, иштта сиз хьакхийра цо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен сахьабашна сурт герга далош вай ма-аллара. Иштта сиз хьакхийра Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа элира цо: هذا الإنسان, аьлла. ХӀара адам ду, элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокхуза иштта хӀара меттиг бен ишар еш. ХӀара адам ду. ХӀара вай дӀаболуш бу, некъ бу вай дахарехь. ХӀокхара дӀадуьллуш ду вай шадерш. ХӀара адам ду, элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وهذا أجله محيط به. Амма хӀара йиъ кӀов хьакхадолуш долу сиз, иза цунна Ӏожалла ю, элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара Ӏожалла ю-кх. Иштта вайна го бина ю-кх хӀара Ӏожалла. Массо а меттехь. Иза Ӏожалла ю, элира Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وهذا الذي هو خارج أمله. Амма хӀара йиъ кӀов ара а баьлла хӀокхахь болуш болу хӀара сиз, хӀара иштта хӀара сиз, иза цу стеган сатийсар ду, цунна амал ю иза, цунна сатийсар ду иза. Цунна сатийсар, цунна догйовхо и ю иза. ХӀора адамийн шен сатийсарш, мечташ, цхьацца хӀуманаш хуьлу. И сатийсарш, и дукха гена сатийсарш хуьлу дукха болчу нехан. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза иштта гена арабаьккхина иза. И сиз. Хьан сатийсар хӀокхахь ду, амма Ӏожалла хьуна го бина бу, хьо хьайн сатийсаре кхочур вац бохург ду иза. وهذه الخطط الصغار الأعراض. Амма хӀара кегий сизнаш Пайхамар дехьа-сехьа хьакхадолуш долу. Уьш ша хьоьга кхочуш болу баланаш бу уьш. ТӀаккха баланаш, халонаш, уьш ю. Адаме кхочуш волу, цунна дахаран некъахь хуьлуш болу баланаш бу, я халонаш ю. Цу адаме кхочуш йолу. فإن أخطأه هذا نهشه هذا، وإن أخطأه هذا نهشه هذا, баха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна и цхьана баланах хӀокхунах кӀелхьарваьлчи, хӀокхо лоцу иза баха. Масалан, хӀокхахь цамгар яра-кх. И цамгаш долуш дӀаваха хьо, хӀокхахь, масалан, цхьаммо хьалоцу хьо, я чу вуллу хьо, я иза а ца хуьлуш хьо вахча, я оццехь, масалан, даьхни дӀа а долий, къело хьо, муьлхха а цхьа бала кхочу хьоьга, цхьа хӀума кхочу-кх хьоьга. Цхьаннах кӀелхьарваьлча вукхунах ца волуш. И массо а хӀуманах кӀелхьарвалахь а, цхьа бала, цхьа хӀума ца Ӏовш хьо дуьнен чу хьо дӀавахча, амма хӀокху Ӏожаллах ца волу-кх хьо, эцунах ца волу-кх хьо. И Ӏожалла хьуна го бина ю баха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо мичча вахча, цу Ӏожаллах вер вац хьо. أينما تكونوا يدرككم الموت. Шу миччахь делахь валар кхочур ду шуьга баха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Шу миччахь делахь а валар кхочур ду шуна. Цундела хӀара некъ хьо дахарехь бечу хенахь, хьо некъа хьо араваьлла воьдучу хенахь хьан хаалахь баха Пайхамар. Баланаш, халонаш кхочур ву. Амма хьайн сатийсар дарий, ло гена дӀа хьала ма дахийталахь хьайн сатийсар баха. Хьо сатуьйсуш, хьо планаш хӀиттош Ӏашшехь, и валар сиха тӀекхочур ду хьуна баха. Хьо дуьнен чохь волчуьра Ӏамал елахь баха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гена сатийсарш Ӏадда а дитий. Масалан, хуьлу цхьаволу стаг ламаз де аьлча, къанвелча дийр ду ас олу, хӀокхахь сатийсам бу цунна къанвалар бохуш долу хӀума. Делахь хьо цига хьан кхачале, хӀокхахь валар тӀекхочу хьоьга, я эццехь валар тӀекхочу хьоьга. И цхьайн сатийсаре ца кхочу хьо. Къанвелча ас ламаз дийр ду бахар. Цхьаволу стаг хуьлу, и сатийсар ламаз, сатийсар, цӀенош дар хуьлу цунна, цхьа кхиниг дар хуьлу цунна, машен эцар хуьлу цунна. Цхьа мечта хуьлу цунна, цхьа амал хуьлу цунна. Эцу хӀумано гена сатийсарш хуьлу цунна уьш. И гена сатийсар бахьана долуша, ламаз, мархан, цхьана хӀуманца бала а боцуша, хӀокху тӀекхача гӀерташ, и долу хӀума Ӏадда а дитина воьдуш хуьлу иза. Делахь ца хаьа цунна, и шена го бина Ӏаш иштта дӀалаьцча Ӏожалла юй ца хаьа цунна. Метта хьо мичча вахча а хьуна лаьцча Ӏожалла юй ца хаьа цунна. Хьан сатийсар хӀокху йиъ кӀовла квадратал арахь хӀара сиза ма-диссара, дуьссар ду хьан сатийсар, Ӏожалло дӀалоцур ву хьо, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела хьо хӀокху дуьнен чохь дахарехь волуша Ӏамал е, АллахӀан муьтӀахь хила, гена сатийсарш, гена долуш долу хӀуманаш Ӏадда а дитий, воккха хилча тоба дийр ду ас. Масалан, цхьаболчу нехан сатийсар и ду, цхьаволчун цӀенош дар ду, цхьаволчун цхьа шен карьера устраивать йир ю, шен цхьа хӀума дӀахӀоттор, шен цхьа болх бар, кхидар, кхидар, хӀоранна а шен-шен хуьлу и сатийсарш. Иза хьайн са гена сатийсарш ма хилийта, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайга далуш дерг дан а деш, амма цхьа гена сатийсарш долуш, долу хӀума дицдей, Ӏожалла йицъей, дӀа ма гӀо, боху. Иза хьайн сатийсар хьуна тӀекхачале Ӏожалла кхочур ю хьоьга. Хьо цу тӀекхачале Ӏожалла кхочур ю хьоьга. Цундела Ӏелам нах хӀун олуш хилла, сатийсар кӀезиг хилийта хьайн. Мелхо а Ӏамал-Ӏибадат алсам яккха хьо дуьнен чохь мел ваьлла. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта сурт хӀоттош хилла, шен сахьабашна кхин а дуккха даьхкина хьадисаш ду, тӀаккха иза пайхамар хьолаш дуьйцуш аьлла вай беш болу хьемашкахь хьахор ду вай иза. Иштта сурт хӀоттош хилла цо, хӀунда шен сахьабашка дӀалацийтархьама. Церан алсам тидам тӀебахийтархьама. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.